Tini je deputation, o deputation no somorthon khlaiwi ang koyekta kok sanai. Tinini mo deputation khub timely deputation. Tripura gwnangwi chini village committee bisingo tamo unnoti khaika, tamo kwchakni sorkar, tamo BJP ni sorkar, village committee ni bagwi kuno sorkar kwrwi. Tini bo chwng nugo, Tripura gwnangwi chini Tipra Mothani warriors rok nok kwrwino chada khangwi nok tang rimani, chini sitting executive member rok nijeni rang bai it paiwi lama thik khai rimani chwng nugo. Kintu jokhon BJP ni neta rokni, CPM Congress ni neta rokni boktita khwnanai, Tiprasa Tiprasa jaga kwrwikha, bokolon Tiprasa rok Mongol groho kasai thangwi kha. Agi BJP ni Mukhyamantri kotok transfer certificate naharwi tabuk Rajya Sabha o thangkha haite. Tongmalangliya Tripura o haite. Idhar ye karega, wo karega, 1500 koti, 2000 koti tubui phai oro ahai unnoti wngnai, mwtwi wngnai. Takhum pusidi, musuk pusidi, pan dukan khulo, seso kuno kok sanan kwrwikha, transfer certificate naharwi Bonomalipur kendroni direct Rajya Sabha ni MP ni achuk tongkha tabuk hai. Tamo khaiya to? Nogo nogo chakri wngnai dengkha, nogo nogo rojgar ni bebostha wngnai dengkha, lama swnamnai lama tangwi tongkha, lama disco dance rwo. Tini Mandai theke Hejamara phainani lama shortcut, kintu shortcut lama twi thangkhai nwng thwinai hai se. Nini gari kwchanai, shortcut, shortcut jaga kwrwi kha hai se. Oro chini Honorable MDC Rabindra Debbarma achukjak, North ni program paiwi chini council ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma soho chwng Ambasani Mungia kamio shortcut lama phaina thangdani. Lama bike laiwi Gonganagar tikhai kurogwi Kangrai Chhora tikhai Teliamura ma pai phaio. Tini BJP ni unnoyon ni itihas ni mongkha boro dolil. Ebong tini jara norok oro village committee ni wngwi deputation rwnai rok omono sakna hai te nwngjaknai twi kwrwi, himnani lama kwrwi, porjapto samungni bebostha kwrwi, nok kwrwi, buk kwrwi, borok nok ma rwnai, mo kokno tini norok phai ma sakna. Takhukno bono chwng ma sao. Koto din chwng sanchinai, koto din chwng dabi khaichinai? Tipra Motha tei Bubagrani uansukmung orono chwng tei sannaio tongliya, chwng rwnai sengsinai Greater Tipraland se tubsinai chwng. Ara Greater Tipraland tamo? Tini jara chhat sakao bwchai nasiknairok, sorokni phataro tongnai chini takhuk tei bukhuksong, chwng ma bujinai, what is this Greater Tipraland? Greater Tipraland omono je hao nini odhikar nwng manna tongma bo nwng mannai, nini hao police kok khwnaya nini, a police no kok khwnari manna hwnkhe Greater Tipraland nangnai. Sorok tannani tini dabi khai sorok manya, a sorok tannani nwng se phwrwngnai, nwng se order rwnani malik, abo wngkha Greater Tipraland. Tini ang nugo, chini boktobbono BJP wngthung, Congress wngthung, bo mwtai kobor rok tini ang oro ta kok sai thangkha je tangwi Greater Tipraland nang. Omo wngmano ani boktitano editing khlai sanai, Animesh Debbarmano boktita ri sanai, Greater Tipraland nangya. Aige phunukmano hai khorang no buroni dengsa uroni soksa tubuwi nini bukhuk bai mili rwui borok kintu editing khai phunukmano. Norok nukhuna miyan simi hai. Ang swkang Chargorio boktita rimani. A boktitano borok editing khlai ang bukhuk twi sarikha. Agami 2023 ni nirbachono BJP bai ata tongkhai se Greater Tipraland mannani sombhob hinwi sari rwkhai se. Abo ang da sakha, ang ba khwnai nokhani baiwi kwlai khijlang ja hamliya ani hai. Jomo tamo hwnkha kok. Tarpore je channel ni malik Hanif no ang phone khaisika, Hanif, tamo kok ang mas masai ang thani original je boktitani copy se tongo. Ang panch bar khwnaka jokhon mo video viral wngnani pore kuno jaga Animesh Debbarma samani kwrwi BJP bai alliance wngkhai simi se Greater Tipraland mannani sombhob bo kok ang sama kwrwi. Kintu sombhob khai khai ani chwng bai chwng, mano BJP bai chwng khai khai te. U chwng no tani BJP sorai pai khai te. Alliance khai khai manna sombhob, hoito ba ang sakna. Bubagrani bisingtwino sombhob, bubagra kwmai thangkha hai te. Alliance ni bisingtwi sombhob khai, bubagrani jaga alliance twi phai khai. Mono bo chwng tini ma mechengnai. আমি বিজেপিকে উদ্দেশ্য করে বলছি, আমার বক্তব্যকে এডিটিং করে ত্রিপুরা রাজ্য জেতা যাবে না। জনগণ ভোট দেবে, জনগণ ঠিক করবে। Borok se vote rinai hai te. Nini a media, social media de phai, vote phainai? Ha? Ani Tulasigaon phai khoroksa tongo. Facebook o bini friend ni songkha 20,000. Je dino bo lumui kwlai tongo, bithi chanan bagwi borok khoroksano sana phano bini bo borok manliya, 20,000 bondhu tongo Facebook o hai te. O Facebook ni bondhu bai wngya, বন্ধু যদি করতে চান, গ্রামে আসুন, হেজামারায় আসুন, সিমনা কেন্দ্রে আসুন, ত্রিপুরা রাজ্যের গ্রামগঞ্জে যান, সেখানে বন্ধু তৈরি করুন। Facebook bai boktita editing khaiwi Tripura rajyo jitiglak. আর তিপ্রাসারা thansa হয়ে এইবার গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের জন্য আমরা ভোট দেব। Nongni a batpari khainani bagwi chwng vote riglak. জেনে নিন এই কথা। Tabuk de 38,000 borok chakri rinai, ha? Mukhyamantri, mo tabuk panch pachti mukhyamantri, Manik babu, doctor Manik Saha আপনাকে সম্মান জানিয়েই বলছি, জিজ্ঞেস করছি, 38,000 বেকারকে চাকরি দেবেন 5 মাস আগে নির্বাচনের। Abo Anil Kapoor ni kaisa film tongo, Nayok cinema, arono sombhob hai te. বাস্তবে এত হাজার লোককে 5 মাসের মধ্যেই চাকরি দেওয়া সম্ভব হবে না। ইন্টারভিউ তো নিতে হবে, ইন্টারভিউ নিয়ে সিলেকশন তো করতে হবে, অ্যাপয়েন্টমেন্ট লেটার দিতে হবে, ক্লারিক্যাল ওয়ার্ক থাকবে, পত্রিকায় অ্যাডভার্টাইজমেন্ট দিতে হবে। 6 থেকে 7-8 মাস দরকার। Ar tabuk BJP nukha unnoyoner name, bikasher name, kichu wngliya kajer kaj, tabuk bekar rokno oroi poroi phwnangnani bagwi 38,000 ni ekta boma bisforon khai rikha. Abo kintu mo Hejamara phainai, Simna Bidhan Sabha kendro bo phainai, nogo nogo phai, bag twi phai sapainai, nini 1 nombor Simna o BJP nono select khaikha, 2 nombor kemni tonglak, jotoni 1 nombor wng thanai, sadhu sabdhan. Tipra Mothan warrior jono chwng sao, je BJP chakri to durer kotha, 10,323 jon borok chakri chai berai rikha, a BJP de 38,000 chakri nai, 38,000 ya. Chini backlog ST ni bagwi 40,000 chakri ADC bai rajyo sorkar milijak, 40,000 backlog post, shunyo post chini bagwi tongo. Ebong chwng kok rwo, Tipra Motha kotha dichche, jodi 2023 ni Bidhan Sabha o আমরা যদি ক্ষমতায় বসতে পারি, Within 1 year, 40,000 ST bekar rokni chakri wngnai. This is our guarantee. Nwng mono de chajaknai? Na o thangtwtwi chakri se pai tongkha. A jora se sanai. Nwng mo gram bo khai, current bo swng risinai, lama bo risinai, hospital bo khai rinai. 59 bochor kisu se khailangliya, chakri paitwtwi se tabuk se ghosona rikro. Ri se tong bai. Abo Tiprasa rokno charinani tanai. Tipra Motha United, Bubagra netritwe Tipra Motha agugwi tongo. Chini borom gwnang EM Suhel Debbarma thik no sakha. Biswoni sorbobrihot dol BJP party, prithibini sobcheye chikon dol Tipra Motha no se tini thor thor kwlaijak. Tangwi chwng thansa tongnani bagwi chini thansano rang bai phan paimaliya bo JP Nadda nukha haite 1.5 koti rang khoroj khaiwi 4000 luk jomayet khaimaliya Khumulwngo, abono thansani shokti, abono Bubagrani thansani himmot. Ebong o thansa baino agami Bidhan Sabha nirbachon chwng lorai khaikhai, somikha chwng khairikha third party riwi, Tipra Motha jodi ekok 60ta seat-o lorai khaikhai, একা 35টা সিট জিতে আমরা একা সরকার গঠন করতে পারবো। Omo wngkha chini somikhani phol. এবং সমীক্ষায় যা বলেছে, কি বিজেপি, কি কংগ্রেস, কি সিপিএম, ত্রিপুরা রাজ্যে আগামী দিন তিপ্রা মথাকে ছেড়ে কোনো সরকার গঠন হবে না। O jagao no chini Greater Tipraland ni je chukti khainani, a chukti no chwng khlai mana rwnai. Ar chini Supreme Leader, chini His Highness Bubagra Pradyot Kishore Manikya, he is trying his best, he is trying to negotiate, he is pursuing our demand at the highest level in the country. Ebong Bubagrani leadership o biswas narwgwi chwng jara bini warrior, chwng thansa tongwi chini kebengnai chini ari rokno mechenwi mo hao chini sason chwng kaim ma khainai takhuk tei bukhuk chwng. Chwng kebo rang bai paijakya, kebo buini gujobo khunju riyai. Ani boktitano jebhabe editing khai tini BJP rok phaida naharnani chesta khaimani, moni birudde chwng ma bwchanai. Chini somosto kebengnai rokno porasto khai thinangni hamkrai sal chini bagwi chwng tubui ma phainai. Ang kwbang kok saliya, jotto chini warriors, leaders, takhuk tei bukhuk chwngno paiphlaiya hambai rwui ani kok ang oro mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.